Ay, estamos de nuevo. Ay, perdón, la voz que se me ha quebrado. Ay, tengo la boca seca. Y se me ha atragantado el bicho ese de hielo. Pues nada, seguimos. No tiene mucho más. Y que tengo un dolor impresionante en el codo. De verdad. Me molesta todo, tío. No tengo ganas de hacer nada. O sea, no tengo ganas de jugar. Tengo ganas de echarme, dibujar como hacía antes. Tirarme un buen rato dibujando y hasta que me doliera la mano. El huerto de madre. ¿Y desde cuándo se acercan los Drogur a casa? ¿Y qué era esa cosa congelada que nos atacó? No lo sé. Ahora cállate. Ya casi hemos llegado. Me gustó, tuviera esta voz, la verdad es que está genial, ¿vale? Yo no sé por qué cuando luego escuché la de Padre Made in USA, que es la cabeza que luego cogen, que he visto luego los gameplay, resulta que yo pensaba que al otro siempre le ponía la voz de tíos fuertes, ¿no? Como por ejemplo Hugh Jackman, sí, lo ves, ¿no? Y todas las que ha hecho técnicamente todas las películas de Hugh Jackman, ¿no? Aquí ya no creo que haya más, pues nada más, porque prácticamente ya lo he hecho todo. Ahora yo creo que se verá mejor, no se verá bien la piel tan pálida del protagonista. Pasa que está chulo en las zonas oscuras, pues se aprecia más detalle. Y en la capturadora de HDMI me he dado cuenta que el contraste, el negro es súper negro. No es como cuando capturabas por RCA, como se llame, ¿no? Por el euroconector o cualquier otro tipo de señal, era más claro. Sin embargo aquí el negro se ve súper negro. Y lo puse tan blanco que se veía la piel ahí toda. Esas son las cenizas de la mujer. Pero no se notaban los poros, no se notaba el contraste en la piel. Y yo creo que así se ve mejor, vamos. Está chulo, la capturada de HDMI está muy bien. La verdad es que esperemos que me dure la capturadora. Lo único es no usarlo mucho tiempo. Pone en la caja, es la Keep Out. No me la quería comprar, pero al final pues lo que hay, porque no es la única que había aquí en el pueblo. Porque esto, aunque sea una ciudad, es un pueblo, es como... Estaba como retrasado bastante y lo que tenía que ir con la gasolina o el tiempo que iba a gastar, la diferencia, mira, aunque me hubiera ido en autobús, los 16 euros para allá, comprarme la misma capturadora que seguramente me la voy a encontrar por no menos de 75-80 euros, al final me salió por lo que me lo compré, ¿sabes? O sea que, pero bueno, en fin, ¿qué va a hacer? Y tampoco podía, se me había roto la tele, no podía capturarlo con la cámara de vídeo. Seguramente si no se me hubiera roto la tele, pues hubiera seguido capturándolo de la pantalla, pero ahora he ganado bastante, ¿no? O sea, lo que hubiera costado a lo mejor el arreglo de la tele, porque empezó a decirme el hombre, ¿cuánto vale arreglarle la tele tal cosa? Y me empezaban a decir, pues... empezó a decirme 50, 60, 70... 80, yo digo, joder, ya sube 100, 200, 300, ya déjalo, venga. Es que, mira, yo creo que hay por 100 euros o así, no quise comprármela por eso, porque tengo esta pequeñita por 420 con el adaptador adecuado, lo veo, me compré un mini, adaptador mini que vale de 15 a 25 euros, 30 según. El adaptador lo conviertes a euroconector sin problema. Perdiste el control. Esa cosa intentó matarnos. Y la verdad es que estoy súper contento. Es muy pequeñita, no ocupa nada de espacio. Si la usas, casi es mejor que a lo mejor claro que tener una no tele de 30 pulgadas como tenía antes. Que no estoy malo. Y eso que por 100 euros te puedes pillar una porque con que sea ya de 25 pulgadas, ya grande, ya te sobra. Yo creo que ya ves bien Adelante. El vídeo. ¿Quieres que te pegue? Quiero que lo intentes. Pero está muy bien, me encanta la voz del... Me encanta la capturadora, me encanta la voz del... Otra vez. ¿Por qué haces eso? Muy lento. Otra vez. ¡Para! Muy débil. Otra vez. Otra vez. ¡Basta ya! ¡Otra vez! La rabia puede hacer que te pierdas. El camino es difícil. Y tú está claro que aún no estás listo. Las letras son como pulgas. Yo no las veo, lo juro. Las letras son pulgas, tío. Se nota que es para verlo en una tele como mínimo de 720. Yo creo que a lo mejor una de 25 pulgadas o así
A lo mejor no sé si No llega a sirve de 1080, nada pero que te no sé lo que escondas. puede dar el LED, pero Sé está chulísimo. quién Esta actividad de eres. iluminación me ¿Qué encanta, está tío. pasando? Lo que pasa es que en la tele se ve todos los Y detalles. lo En, que es en más la capturadora a lo mejor se perderán importante, sé cosas. lo que eres. Chico, bajo el suelo. No es Ahora. que se pierda el Dijiste HDMI, que es que nunca los negros bajara son ahí. más contraste, lo hace ¿Quién más. es? No me Lo preguntes. negro, lo oscuro ¿De se qué está ve hablando? prácticamente negro. Adelante. Baja ya. Solo dime lo que quiero saber. No Pero veo tenemos mucho, por veo la qué banca del derramar fondo, sangre. las runas esas que hay a la izquierda las puedo apreciar, no sé si se apreciará, espero que se aprecie en el HDMI, aunque sea. Ay, este tío lo conozco de los gameplays, tío. Creí que serías más grande. Pero sin ninguna duda eres tú. ¿Estás muy lejos de casa? ¿Qué quieres? Ya conoces la respuesta a esa pregunta. No sé lo que buscas, pero yo no lo tengo. Deberías irte. Y yo que pensaba que los de tu clase erais más civilizados, mucho mejores que nosotros, más inteligentes. Sin embargo, tú te escondes en el bosque como un maldito cobarde. Tú no quieres que luchemos. Pues resulta que sí Si que quiere. Vete. ¿Ahí había De mí. una bajada de frame rate o soy yo? Casa. Tú tendrás que matarme para que yo haga eso. Te lo advertí. ¡Al fin! Te lo buscaste. Lo que quiere es que se aleje de su hijo, claro. Él podría irse y ya está, ¿no? No, ¿qué? ¿Por qué dice no? My turn. Vamos, Kratos. Solo es un inmortal. ¡Qué increíble decepción! ¡Vamos, pelea! A ver. ¡Inútil! Hostia, que se va todo. ¡Te aburres! Pero tú te esfuerzas. Wow. Me hubiera molado ver el ataque ese cuando llega. Ostras, estoy muerto, tú. Muy lento. Muy lento. Qué cabrón, estaba escuchando. Seguro. Eso es de lo más torpe. Joder. Dios. Me lo voy a pasar muy mal. Lo voy a pasar muy mal. Voy a echar algo de gaseos, aunque sea. ¡Ay! Aunque me mate. ¡Aburre! ¿Tú sabes usar un escudo? Eso es de lo más torpe.
Inútil. Vale, ya me he puesto... Inútil. Ya me he puesto bebida. La salsa de limón de 60 céntimos, 2 litros. Aunque más cara, si te compras la gaseosa normal, que no tenga limón ni nada, vale 25 litros. Pero está rica. Eso es bonito. Pues yo creo que este no me lo voy a pasar, tío. Inútil. A ver, el hacha. Hombre, con esto necesito más, ¿no? ¡Oh! ¡Joder! Me ha quitado más de la mitad de la vida. ¿Tú sabes usar un escudo? El desconocido. ¿Tú te esfuerzas? Pero no puedo, tío. Pero si no le he quitado ni una cara. ¿Se está recuperando? ¡Vamos! ¡Vamos ya! Pero no se puede parar eso. Os dejo esa porrillo. Total, casi no lo leo. Ay, qué bueno, tío, qué guapo. Si le lanzo el hacha. Le rebota, ¿no? ¡Oh! Me encanta cuando soy el eco que está tocado. No. Hostia, se había quedado clavado en el hacha, ¿la habéis visto? La ha rebotado. Oh, me he chocado en el árbol, no podía. A ver, ¿la nieve se ha levantado? Hostia, qué bonita. La nieve en la derecha se ha quedado con la luz a ras. Y se notaba como el polvo que acababa de caer, ¿no? Yo creo que se había levantado, ¿no? Al ataque del tipo este desconocido. Vamos a ver. Escudo, hacha, cataplines. Lo tengo todo en su sitio. ¡Ay, ay, ay, ay! Joder, tío, es que te quita justo más de la mitad de la vida. ¿Sabes usar un escudo? ¿Sabes usar el escudo? Eso me encanta, me encanta. Pero tú te esfuerzas. Curioso que... No, es imparable, tío. Estaba parando con el escudo. Mira, mira la tierra, tío. Me encanta el relieve de la tierra con la nieve, tío. Pero ahora sí me fijo, aunque no creo, porque estoy con... Esto es exigente. Si levanta la nieve cuando se caen por el suelo, el árbol la toma por saco. ¡Ay! ¡Ah! ¿Tú sabes usar un escudo? Pero tú te Se queda como atontado un poco en el suelo. Hombre, bueno, he exagerado, ¿no? Son dioses, ¿no? Y se hacen otras expansivas como si fuera una explosión de una granada. Una explosión de una granada genera esa onda. Si lo ves en cámara lenta, cuando graban Eso es de lo más torpe. a 1000 imágenes por segundo, o a más de 1000 imágenes por segundo,
No se puede parar. Se ve la onda expansiva de una explosión. Es impresionante. Es impresionante. Yo lo he visto, por ejemplo, en videojuegos representados y yo eso no lo había visto en la televisión y realmente la onda expansiva se ve. Se ve cómo se comprime la onda de choque, el sonido desplaza el aire hacia afuera. Y eso es lo que realmente te mata de una granada. Sí, vale, tiene algo de metralla. Pero la tecnología que han sacado hoy día contra las granadas que lo llevan en los Takai Seneco implementado. No, me ha quitado todo. Mira la nieve, el polvo de la nieve. Y cae la luz por arriba. Se nota un poquito cuadrado, ¿no? Lo que es el cuadriculado, porque eso es con algún tipo de programa que genera ese tipo de... ese efecto volumétrico que hay por ahí como el frío o la nieve en polvo, quizás, y al pasar la luz a través de eso, pues es algo parecido a los fluidos. El humo es parecido a los fluidos. Tiene un sistema de cálculo similar. Evidentemente es más lento el cálculo de humo. Bueno, dependiendo del tipo de humo que sea, claro, evidentemente. No me entero de la cinemática, ¿ves? Llevo 16. Bueno, lo voy a dejar para otro vídeo, lo siento, a ver si para... Nos vemos para otra. Lo dejo aquí en pausa. Hasta mañana. Aunque yo lo voy a grabar de seguido. Hasta otra.